Mami natraga mami sing hairagadi siraba sanga natraga miyoiba sing makoi makoigi yauzariba soft tissue amasung organ singbu thawaina natraga accident oina chemical sizinaraga amasung aying asagi matengna patha pumthandabida thamba asigumba sibu mami saina aikoina khangnai mayam ngasi content sisu interesting oini haina aina khanjai subscribe tawdriba nuksiraba viewers sing subscribe tawsinbiramo Mami hek panbada aikoigi wakhalda sakaliba fivamsi aduki matik fivam kairaba sakfam singni saruda kanglaba unsana naplaga lairiba sakfam kairaba maithong amadi fivam amagi saktam singni mayamna ubiramdoisi Egypt hairiba lamdudadi million ama henba mami sing lei hairi maraktuda howdong amasung Egyptian ibis hairiba uchek makhal sigi mami sina namna masing yamna leiba hojik phawgi oina thengnei hairi matang chabakan Egyptian mami singi oina interesting content ama nongma semjarake ngasigi oina mayamda thamjariba content asi mami smarakta khwaidagi fajai hainariba miyoi ama khaki mamiski warini hairiba mami sasi aduki matik yengbada fajaba amasung nungsiba faw maramna sleeping beauty haina faw hainaba yauribani Italy manung channa leiba Sicily kauba ithad amada Rosalia Lombardo hairibi nupi macha asi 1918 gi December 13 da pokhi adubu laibak thibidagi Spanish flu hariba lok khulai yanaba sina maram oiraga pneumonia taraga chahi ani fagdaba chayol ama walinge 1920 gi December 3 ta si khirami chahi ani subagi birthday tawba nangda angang aduna laikhidabta Rosalia gi mapa Mario Lombardo na aduki matik ningba kairaba misak ama haibatu oirami Maram masina Mario Lombardo na machanupi Rosalia Lombardo bu mummification taunaba Alfredo Salafia hairiba mummification process fazana khanglaba miyoi asida haijarami Sicily hairiba lamsigi Capuchin Catacomb hairiba mongfam asida Rosalia gi mamisina iroi loiboina thamlami hairi Alfredo Salafia na aduki matik section na asiba hakchang adubu organ amata watana Firol ningthina selaga kebiraga glass na mamai oiba ugi ku amada yamna nana hablaga thamlami hairi 2009 da National Geographic Channel gi photograph ta Rosalia gi mami edu patha pumthaba horopagi mami sing expert sing na urami hairi maru oina kuchu sengaktaba kuchu taifeta selakpa asina chingba singi mami urami hairi maram masina mami edubu Catacomb haibadi mongfam adugi akangba sarukta mafam hongjilami hairi aduga nauna airtight oina glass amana nitrogen gas manungda thajinduna sil amuk tawrami hairi hojik fawgi oina Rosalia gi mami sina Catacomb marakta kwaidagi cheksinna ahingba magum yamna nana lei hairi Salafia hairi banupa asina Rosalia bu mami fight tawbada sizinaba hidak langthaksing iduna thamlami hairi glycerin ga formalin hairi ba hidak makhal siga chang chap manana haptuna zinc sulfate amasung zinc chloride hariba chemical inorganic compound asi chupsilanduna alcohol kharada salicylic acid asi haptuna pulap mix tawraga khubom da yawba achawba singli maming oina pallabada femoral artery hariba singli asida kapsilami hari Discovery News reporter Rosella Lorenzina haibada formalin hariba hidaktuna bacteria sing hanaba glycerin na soft tissue singbu kangsilaktanaba salicylic acid na tongsa sing adubu fanjaidagi ngathoknaba oirangani hairi hojikchu miyoi lising kyana mafamduda lamkoiba chatpada Rosalia gi mami yengdana hanba yaude hairi maraksida yengba lakpa miyoi singna mahaki mamitse amukchu pangi amukchu uisilli haina fongdorokpadagi social media da mahaki maram nainaba hojikchu dum warinaba yauribani adubu mami singbu yamna kumna nainariba Piombino Mascali hariba nupa asinati angang adugi mamit adu fazana usilaga leiba nate maram masina nungsa mangal na glass ke thongnau adudagi changlakpada thaktori iba mangal singduna ayengba singi mitta optical illusion thokpana maram moiraga isinba muksumanba pangthorokpa muksumalanbani hairi mayam su mami asi munneng biu chahi chama helakle preserve tawduna thamlaklisi
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯏꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯂꯤꯕꯅꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯁ꯭ꯂꯤꯄꯤꯡ ꯕ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯃꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯔꯣꯖꯥꯂꯤꯌꯥ ꯂꯣꯝꯕꯥꯔꯗꯣꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯟꯇꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯀꯃꯦꯟꯇ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯂꯥꯏꯛꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯟꯇꯦꯟꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫